Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín komin góður gestur. Björn Þorláksson, rithöfundur, blaðamaður. Hvernig viltu titla þig? Já, ætli blaðamaður sé ekki oftar svona á undan hjá mér. Blaðamaður og rithöfundur. Já, en nú ertu, myndi ég segja, fyrst rithöfundur. Nú kallarðu mig til þín sem rithöfund. Af því ég var að lesa bókina þína nýju sem að koma út í dag. Dauðin heitir hún. Og þetta bara, já, svolítið mögnum bók, svolítið mikið mögnum bók og mér langaði alltaf að byrja á því að segja mér aðeins frá þessari rannsók sem þú vísar í eftirsjána. Já. Þar sem maður sem sagt, það er konar það ekki sem að tekur saman, tekur viðtölu fullt af fólki sem og kemst að því sem hún dregur þetta upp í fimm atriði sem að fólk sér mest eftir. Já, ræðir sem sagt við sjúklinga á líknardeild og kemst að því að það að tala við þá er eitthvað sem að þeir hafa þörf fyrir. Og dauðann, endalokin og svona hjá henni í upphafi sögu engin ásetningur það að hún ætli sér að punta niður samskiptin en þetta verður svo rannsókn hjá henni þar sem hún það sem að birtist hjá henni sko hvað fólk mismunandi rólegt þegar það fer inn í dauðan og sumir fara sem sagt algjörlega slækir inn í dauðan og sáttir en aðrir hafa eitthvað óuppgert í lífi sínu og hann langar að vita hvað það og það kemur bara svolítið til hennar að hérna þegar hún búin að hlusta á nægilega marga ræða það sem að þeir sjá helst eftir og eru ósáttastir við í eigin lífi þá hérna er komin eitthvað sem að hún telur vera rannsóknar niðurstöðu og skrifa svo bókum og þetta eina af þessum rannsóknum sem ég styðst við í þessari bók minni dauðan og af því allir eru veltaði fyrir sér hvað það varðandi eftir sjána sem að íþyngir fólki mest þá, þetta svo sem nokkuð ítalegu kafli og hérna fólk þarf náttúrulega að lesa hann allan til þess að það sé hægt að fara mörgum orðum það, en sem sagt... Má ég lesa kannski þetta já, niðurstöðinu? Þessi kona heitir Bronnie Ware, já, og hérna þetta eru bara nokkra línur, sem fimm punktar. Já. Í fyrsta lagi sér fólk eftir að hafa ekki staðið betur með sjálfu sér. Já. Í öðru lagi sér fólk eftir að hafa eytt ofmiklum tíma í atvinnu. Í þriðja lagi sér fólk eftir að hafa skort hugrekki til að hafa tjáð tilfinningu eða skoðun á tíma sem kannski mætti kalla örlagastund. Í fjórða lagi sér fólk eftir að hafa ekki verið í meira sambandi við vini í lífi sínu. Já. Og í fimmta lagi sér fólk eftir að hafa ekki leift sér meiri hamingju. Og svo ferðu í gegnum þessa atrið og þetta hérna, mér veit mjög ánægjulegt að lesa þessa bók og merkileg eða nálgunni hvernig þú ferði í þetta, því að hún verður aldrei svona þung, vísindaleg, maður þarf ekkit eitthvað hendast í gegnum þessa skýrslu, þú Nei. Ert sko duglegu blaðamaður, þú ert búin að vinna vinnuna fyrir okkur. Já, þannig að við erum búin að, já, þannig að maður fær bara einhvern veginn kjarnan, svona úr þessari hugsun hennar, úr þessari vinnu. Og raunverulega kjarnar þarna, maður fær einhvern svona essensja úr sálgæslu störfum og vinnu fjöldans allan sem fólk sem hefur verið að vinna með í kringum dauðan einhvern veginn og kringum sorgina og kringum þögnina. Mér fannst þetta sko gríðarlega áhugavert með þessar örfáu örlagastundir. Já. Og sko ég er 58 ára gamall. Og ég held ég hafi átt svona tværi eða þrjár örlagastundir til þessa. Ég held að sé ekkert fleiri. Ég held að í lífi sumra sé ég bara ein. En ég held að sé alltaf að minnsta kosti ein örlagastund í lífinu. Mm. Og það eru þessi örfá augnablik sem að
sem að samkvæmt hennar rannsókn ef við kjósum að standa ekki með sjálfum okkur. Heldur beygjum okkur að einhverju leiti undir vilja eða aðstæður annara að það skuli vera það sem íþyngir okkur mest og við sjáum mest eftir þegar við vitum að það fer að styttast í þessu lífi. Þetta eru svo ofboðslega sterk skilaboð, þetta er svo mikið leiðbeining til okkar allra. Og það sem að mér fannst við hennar vinnu svo áhugavert og lærdómsríkt, það var að það kristallast svo að þegar við veltum fyrir okkur dauðanum, þá er það, þá erum við komin með sennilega besta leiðsögutækið sem hægt er að fá, hvernig ætlum við að lifa lífinu. Og ég man þegar ég settist, ég byrjaði að rannsaka dauðan út frá persónulegum áhuga og þá var ekki meiningin að úr því er þið bók. Ég var bara svona að skoða þetta fyrir sjálf á mig. En ég man þegar það rann upp fyrir mér að kannski væri ágætis ráðstöfun í lífinu að setja nokkur misseri, kannski 3 ár, í að skrifa bókun dauðan, ef vinnan myndi leiða til þess að þeir áratugir sem að ég á eftir ólifað, ég geti lifað betra lífi. Og lykillinn að betra lífi er dauðin. Það er þessi afstaða, já ég held að þeir afstaða þau raunlega að horfa á lífið út frá dauðanum, út frá þessir mögulegu eftirsjá, er það ekki? Og þá líka í missinum því að þú ræður auðvitað líka eins ræðilega atvik eins og sjálfsvík unglinga, ungs fólks og raunverulega eftirsjá foreldra þá og raunverulega þessa sorg, já, sorg sem er lituð á einhvern hátt. Já. Eftirsjá og þannig að það er líka einhver svo konar leiðarvísir eða líkill eins og þú segir, það er að reyna að setja sig í þar stellingar, hvernig getum við hugsanlega gert þetta betur og mér finnst nú þetta er náttúrulega það eru nokkri lyklar hérna sem þú gefur okkur og hérna þannig að við fáum nú svona svolítið fallega lykla kippu Gaman er að segja það. Mér finnst eitt kannski svona undirliggjandi jafnvel er þetta með bara tjáningun og tungumálið. Það er að, hérna, að þú vísar í þarna fólk sem segir það að geta tjáð sig. Það virðist vera svona lykilatri og þá ekki sem sagt tjáð sig bara á dauðastundinni heldur í lífinu og að ungt fólk nái að tjá. Já. Sko, ég held að mín kynslóð ég held við getum mörg hver rætt okkar foreldra sem einhvers konar bælda kynslóð og búslega duglega kynslóð sem við eigum allt að þakka upplifir hraðari breytingar heldur en kannski nokkur önnur kynslóð en þegar kemur til dæmis að dauðanum hjá kynslóðun á undan minni og sennilega minni líka miklu leiti veltur kannski á því hvort þú elst upp í mjög sveit eins og ég, lítill einangraðir sveit eða miðborg Reykjavíkur. Breytingar á hugmyndum koma yfirleitt að utan fyrst til höfustaðarins og fara svo síðar út á land. Það er nú ekki algilt, sko, eins og með norður þingasíslu, þá komum nú oft á og suður þingasíslu, en það er nú annars saga. Að því frátöldu. Já. En sem sagt, já, sko, það er náttúrulega mikill þagnar hjúpur í kringum dauðan hér áður fyrr. Já, ekki bara í kringum dauðan, heldur raumurlega eins og þú segir bara í kringum eitthvað sem kallast tilfinningalegt, einhverjar örlaga stundir. Einmitt. Og eitt af svona aha augnablikunum mínum við vinslu þessara bókar, það er sko þegar ég dett niður á þýskan heimspeking sem að telur það mjög góðu hugmynd að við sko hugsum lífið út frá dauðan en ekki öfugt. Og
og þegar ég og þegar maður kominn þangað og maður fer að velta fyrir sér býtu af hverju öll þessi bæling, af hverju öll þessi þögn, af hverju allt þetta pukur, af hverju máttu ekki fara í jarðarfarirnar hjá yndislegum og ástkærum foreldrum okkar og, og hérna allir alltaf að gera sitt besta. Allir náttúrulega, maður má aldrei gleyma því. Maður má aldrei dæma eitt en eitt í tengslum við síðu okkar þegar við erum að horfa aftur. Því hérna kunnáttu okkar hefur náttúrulega bara fleikt fram. Og þú ert að tala um tjáningun og út að minnast á munin á því að tjá sig eða tjá sig ekki. Ég er náttúrulega, sko, ég kem til leiks alveg með alla þögnina inn í mér um svo margar hluti og það var rosalega frelsandi einhvern veginn að sko mér tækist að hlaupa undan mínum eigin flótta og svona þöggunar óta með því að skrifa þessa bók og það kom líka bara svo bersýnilega á daginn hjá viðmælendum mínum að þeir sem áttu auðvelt með að tjá sig hvað er höfðu mikið forskot og þeir sem að höfðu bjargir til þess að segja mig vantar hjálp getið þið hjálpa mér að hérna það þarf svo sem ekki þetta er náttúrulega með svo ótal mörg fyrirbrið í lífinu en í dauðanum þessu fyrirbæri sem færa má rök fyrir að við séum alla daga með á heilanum að hann sé að vissan að við deyjum sé að minnstakosti undir meðvitundinni og meðvitað eða ómeðvitað þá séum við alltaf uppfulla því að okkur er gefin skammutími þá er eiginlega sko það var á einhverjum tíumhóndi sem að rann upp fyrir mér að staðis að ég ætti að vera pukrast og skammast mín fyrir að vera setja saman bókum dauðan þá væri það akkurat það sem við þyrtum að við þyrtum að svona svolítið í sameiningu að skríða út úr þessum gömlu þöggunar siðum og því öllu því að ætti það sé ekki bara eins með dauðan eins og svo mörgunur fyrirbriði sem hafa verið dregin fram í dagsljósið og hefur verið mikil umræða núna undarfarið eða þá fordómum og ótta að fólk ræðir fyrirbærið og kynni sér þau ætti það sé ekki akkurat eins með dauðan að við óttumst hann kannski mest ef við stingum honum undir stól ef við látum eins og hann sé ekki þarna því þá er ekkert, þá er engin vettvangur til þess að ræða þetta og svo er það náttúrulega alveg sérkabli hann er að tala um hugmyndir sko. En svo er það alveg sérkabli þessi veruleiki þegar andlát ber að eða þegar berst vitneskja að nú sé stutt í andlát þegar við fáum dauðadóm við vitum að við fórum til læknisins og hann segir við þrjá mánuð eftir að þá er líka sko í rauninni fullkomin skortur á, ég veit ekki hvort ég get sagt etikettum en það er eiginlega engin svona skýr samfélagsáttmáli um það hvernig við eigum að hefða okkur hvenær er rétt að ringja heimsækja, hvað ég að segja er ég að ífa upp þú veist, allt þetta. Já, mér varst það einmitt merkilegt að lesa þegar þú segir frá viðtölunum fólk sem að talar um þennan ótta við að segja eitthvað vitlust. Já. Það er ekki bara, þannig allir í kring og maður hefur svo oft upplifað það, bara þegar maður var lítill var að fara í fyrsta skipti að hitta eitthvað, þá þurftu maður að æfa sig í þessum frasa, betur hvað var þetta eftir, ég samhyggist, hérna, og hvernig maður að segja það? Hvernig maður að segja það og hvenær og svo lýsir þessari já og mér fannst það vera svolítið líka tema sem kemur aftur og aftur í bókinni það er þessi ótti okkar, ótti okkar við dauðan og síðan er það og sem þetta ekki ótti, mér fannst ég ekki vera hérna, mér fannst ég geta algjörlega tekið undir svona heimspíkilu orðum að hérna, vera óttalösk að hvort dauðanum og hugsa lífi út frá dauðanum áður en ég eignaðist barn en þá breytist allt, sko. Þá einhvern veginn kemur hellist þessi ótti yfir mann og allt einhvern veginn verður flóknara og þessar spurningar um hvenær ræðir maður við börnin sín um dauðan og þegar hann kemur upp og þetta fannst mér koma mjög stert fram í þessu í fólki sem, hjá fólki sem hefur verið að vinna
í þessum málaflokki, það er þessi áhersla að við þurfum að gera eitthvað í því að þjálfa ungt fólk Já. Og þjálfa okkur sjálf, en þjálfa ungt fólk í að tala, eins og þessi, einhver, ekki bara etikettur, bara frá etikettum yfir Já. Yfir í raunverulega bara einhvers konar þjálfun algjörlega í að tjá, okkar, tjá tilfinningar og, og að líka vera óttalaus. Ef við segjum eitthvað vitlaust við einhvern sem syrgir og þú nefnir þarna líka dæmi þar sem einhver minnist orða vinar sín sem að særðu meira og þá hugsa maður, guð, það eins gott að ég að leggja þetta minnið, maður ekki að spyrja svona vitlislegra spurningar. Má ég spyrja þig enn núna? Já. Ég man sko að þegar ég ræti við hjúkrunarfræðingi í þessari bók sem hafði greinst með krabbamein hún þurfti að ræða við börnin sín vegna þess að það gat verið að hún var á förum og hún var að kveðja. Það var ekki ljóst. Að þá man ég sko þegar hún sagði núna veit ég að hvort sem einhverju veikur í fjölskyldunni eða ekki þá eru svo óbúslega margir kostir tengdir því að foreldra ræði dauðan við börnin sín hispurslaust frá upphafi. Og ég man að þegar hún sagði þetta þá mér varst þetta ekki alveg sjálfgefið og ég svona, og, já, einmitt. Hvað veist þér? Sko, að þetta er eina mjög stórum spurningum. Eigum, ja, mér finnst svo sannarlega auðveldar að tala hérna í útvarpið við þig dauðan. Heldur um dauðan við barnið þitt? Já. Ég held að það sé ekki, ekki spurning sko, Nei. En ég hef einu sinni, ég bara þurft að tala að ég horfði á hérna bíómyndina Benjamin Dúfa sem endar með því að barn deyr og þá grét ég svo opaslega mikið að, í fyrsta skipti sem þú horfir á mig bara raunverulega óstjórnlegan grátur og þá þurft ég að útskýra algjörlega fyrir honum og þá var það mjög fallilt að hann hérna fór þá að tala sínar tilfinningar gagnvart auðanum og óttan og þetta var mjög sterk og falleg stund. Ég ætla kannski ekki að gerast ópersónulegur en sko á mínu ferðalagi heima búin að vera í, á fjórða ár að skrifa þess bók og yngstu bönni mín er ekki gömul. Yngsta bönni mitt er 13 í dag og ég man bara að sko þeirra félagslega skilirðing á þeim tíma sem að það rennir upp fyrir þeim að, ég er að byrja að rannsaka þetta mál og ég er að skrifa þessa bók. Þeim fannst það mjög vandræðalegt og öllum hann einni fannst það mjög vandræðalegt en núna, síðan, var þetta bara einhvern veginn eðlilegasti hlutur í heimi fyrir þeim og þannig að, svona mín persónulega reynsla bendir til að þetta sé allt í lagi geti bara jafnvel orðið betra. En maður finnur það líka kannski við lestur bókuna, það er einhvers konar óttaleysi, það er einhver sem talar þarna sem að sem er, sem leifir sér allt í einu, eða gefur sjálfu sér allt í einu þetta leifi og, maður fær að fylgjast með því í bókinni Já. Hvernig þú gefur sjálfu þér þetta leifi gegnum það að Já, finnst þú að sjá þróun í Já, það er líka þessi persónulega þróun sem kemur, skemmtilega fram Já, verð Og svo náttúrulega þetta með einsemdina, já og, það sem allir segja að við erum kannski þjálfu að tala dauðan en síðan hætt síðan hættum við því, síðan fara allir bara að, hérna, hugsa sitt, þannig að það er eins og okkar samfélag vanti kannski svona einhvers konar vanti samfélag raunverulega þar sem hún getur gengið að í vísu að mega tala það sem erfitt einmitt sko, mjög sláandi þegar ég ræddi við prestin sem sagði að ítrekað væru nánustu ástvinir hins látna skildir eftir út á berangri eftir rjómapönnugökunnar í erfidrykkjunni. En svo hann orðaði þetta að það var allir upp á gafli að hjálpa sem ég myndi missa konuna mína og ég veist konum vona að það verði ekki að samkvæmt formúlinni þá gæti ég vænst þess að allir yrðu mér alveg einstaklega ástríkir og hjálplegir fram yfir útför. En svo er eins og kannski að við vitum ekki alveg hvað gerum við núna. Og þá mögulega myndi ég samkvæmt þessum presti og reyndar fleiri röddum í þessari bók, þá gæti ég mögulega lendi því eins og hann orðar að vera skilin eftir út og berangri. Og þá veit enginn hvað fólk á að gera. Er við hæfi að hafa samband og hvernig á ég einmitt að hafa samband? Það eru svo margar sögur sem ekki komast í þessa bók
og sumarsögur hef ég heyrt eftir ég gekk frá henni til prentunar og á þeim tíma sem liðin frá því að handritið fór í prentun og til dags í dag ein var ein sem ekki bókinni um saumaklúb og það semst konur fertugt og ein þeirra missir manninn sinn frekar sveiflega og skyndilega og það skotið á fundi þegar rennur sko eftir útförina hérna saumaklúbarnir hér voru alltaf með ákveðnu millibili og svo skotið á svona neyðarfundi við getum ekkert boðið eða svona bara lyft glösum og skála og gaman sko í svona saumaklúbum og hérna og sumar í saumaklúbnum töldu að það væri raun ekki hægt að það væri ekki hægt að halda annað saumaklúb út af þessari sorg sem skók eina þeirra hvað þá eða þú veist það var svona margar erfiðar spurningar eigum við að bjóðinni, eigum við bara að sleppa saumaklúbnum og svo bara með því að ræða sig að einhverju niðurstu þá komast þau að því að þær getu bæði sama kvöldið þegar kæmi allar saman haft þögn minnst mannsinsinnar verið góðar við hana traustir vinir gráti saman leift henni að gráta ef hún vildi það fá að vera þarna innan um þær og líka lyft glösum og reynt að gleðjast. Þetta væri jafnvel hægt sama kvöldið. En það hefur verið svolítið svona inngreift í okkur held ég að þetta sé annarkort eða. Og hérna, og þessi berangur sem að þú komst inn á þetta sko. Mér finnst þetta mjög sláandi. Ég hef örugglega sjálfur að því ég hef búin að vera svo mikil klauf sjálfur í samskiptum við annað fólk þegar dauða hefur borið að hérna, ég hugsaði með mér ok, ég get gert betur, en til þess að geta gert betur þarf ég að vita hvert ég að fara og það eru rosalega miklar upplýsingar í þessari bók frá opaslega mörgum sem hafum sárt að binda sem leiða til þess að við getum dregið ályktanir, við getum greint þeim. Þannig að hérna, mér líður voða vel í hjartan yfir því að það megi kannski segja að raddirnar í bókinni gefur svona vísbendingum ákveðna leiðbendingar til hérna, ég getur ekki sagt betri síð, heldur bara til meiri kunnáttu sem kannski skýtur þá þessu pukri og þessum vandræðagangi aðeins spurt og það sem mestumáli skiptir gerir líf þeirra sem eigum sárast að binda auðveldar. Já, og svo ertu náttúrulega líka bara með þetta lista. Lista yfir stofnanir sem að, eða stofnanir og félagasamtök sem að lítil og stór sem að hægt er að leita til. Þessi list er hugmynd manns sem er að deyja þegar ég tala við hann. Og mér fannst einmitt að sko kannski sumpart að einhverju liti listrænt stílbrot í bók eins og þessari að vera með þennan bara neyðarlista þarna í lokin en bókin rambar eins og ég held að hann sé á einhverju mörgum þess að vera fagfræðilegt rit blaða manna bók eða hvað maður á að kalla það og bara svona praktíst leiðbeiningarit og mér fannst þegar hann kom með þessa hugmynd þá fannst mér þetta bara briljant. Já, mér finnst að vera mjög gott einmitt að maður viti ekki endilega að bókin sé ekki að taka sér svo hátilega Nei, hún er að þurfa að vera þetta eða hitt eða blaðamaður Nei, hún er hvergi að taka sér hátilega Hún er Marti Senn sko Já. Og sannlega hjálpleg það er eitthvað neginn, maður finnur að það er svona það er hjálpleg og líki gegnum þetta þessa hugmyndir að það sé gott að leysa núta sem kom upp Já til þess er umrulega að undibúa dauðan leysa núta í samskiptum Já Hefur verið í flugvél að var kannski eftir og eignaðist dótturinn eða börnið þín þá getur það augnablik kannski ekki runnið upp af því að hugmyndur okkar um dauðan breytist eftir við eignust hérna börn en varstu einhvern tímann í flugvél áður að þú eignaðist börn og það kom óbúslega ókyrð og þú velti fyrir þér hvað myndi gerast ef hún færi niður hvort þú færir sátt eða ekki. Hefur það komið fyrir þig?
Nei, ég maður bara eftir að hugsa hvort að ég myndi þetta leiðbeiningarnir hvort þetta fyrsta blásu vestið og flautuna og þannig að ég reyndi alltaf að horfa svolítið svona vandlega á það. Já. En ég man ekki, nei, ég man ekki eftir þessari nei. Spurningu, hún kom bara einhvern veginn ekki upp. En líkamlega er dauðin ekki dópuslega flókið fyrirbreiði. Það er bara, sko, það er þessi andanstund. Mm. Það er að fara friðsæll inn í andlatið. Og til þess þarf sátt. Og sáttin hún verður nefnilega ekki til síðustu 10 mínútur áður við deyjum. Við erum allt lífið að skapa þessa sátt. Og það var svo stórkostlegt að ræða við fólk á miðjum aldri bara sem vissi að því var mjög lítill tími gefin. En samt var það þakklátt og það var sátt. Og af því að það hafði farið í gegnum djúpandal og hafði komist upp úr honum, áður en það fekk dauðadóminn, hafði sigrast á einhverju í sjálfu sér. Þetta fólk virtist vera með besta veganestið til þess að takast á við síðustu ævidagana með reist og þakklæti. Já, en ég kallaði þig nú hugrakkan að hringja í, sem blaðmann hringja í fólk sem að þú veist að er deyjandi. Já. Vitandi ekki hvort það sátt eða ósátt og hvernig stendur á, það hlýtur nú að hafa tekið svolítið. Já. Sko, einmitt, þetta var náttúrulega, þetta er mjög einkennileg blanda af manneskju sem maður þarf að vera þegar maður skrifa svona bók að maður þarf að láta svolítið vaða, sko. En hérna, sem blaðamaður til þess að ná í þessar upplýsingar, en svo þarf maður líka að vera óbúslega einhverfur og einrætn og viðkvæmur til þess að geta komið þessu öllu saman. En sko, ég hafði reyndar ekki samband við neitt svona alveg út í loftið, ég hafði alltaf fengið vísbendingar um að viðkomandi væri ekki á vondum stað. Hins vegar gat ég aldrei vitað fyrir hann í rætti við fólkið hvort það vildi tjá sig eða ekki. Og ég man nú ekki allt sem stendur í þessari bók. En það er kannski samt það sem að maður skilur, að það sakar ekki að spurja. Nei. Það er ekki glæpur að spurja og þóttu gera það klaufalega. Og ef ég man rétt, þá segir í bókinni að það er nánast undantekningarlaust sem fólk sem, hvort sem það er að kveðja sitt eigi líf, eða hefur þurft að kveðja líf annara, nánustu ættingja, það er nánast alltaf sem það vill tala. Jafnvel við ókunnugan kall, einhvern blaðamann norður í landi sem að ég er þegar ég hef vinnu þessara bókar. Finnst það ekki merkilegt? Jú, mér finnst það mjög merkilegt. Og segir það ekki einhverja sögu? Jú, það segir okkur sögu og þú segir nú einmitt að mývetningar segi sögu þegar eitthvað bjáti á í lífið þeirra og þannig að það hefur nú eitthvað bjátað á hjá þér og þú segir þá sögu líka, persónulega sögu. Já, já. Talar þín kvíða og kröflu elda kvíða. Já, einmitt, eitt af því sem að ég held að hafa haft meiri áhrif á okkur krakkana heldur en við áttum okkur á, líka út af allir þögninni, það var alltaf að það væri ekki að gerast, maður sá þetta bara í sjónvarpinu, maður las einhverja forsíður blaða sem að sögðu hætta á sprengigosi og svo kort og býtu þetta bara 1 kílómetra frá húsinu og hérna, já og eflaust og óflektur maður hefði nú sennilega aldrei skrifað þessu bók en ég er bara svo heppin að hérna, ég hef þurft að takast á við alls konar verkefni í mínu ein lífi til þess að reyna að vera svona sæmilega gjaldgeng manneskja og hérna og, þannig að ég held að það hefði hjálpað en já, það er alveg rétt, það var líka sko á einhverjum tímapunkti þá með marga yfirlesara og hérna og ég var ekki alveg vissum hvernig ég geti saumað þetta saman en af því að þú rifjar upp að þennan kafla með kröflukvíðan minn og eldgosin og það allt saman þá get ég alveg sagt það að ég var sem sagt sko ég var mjög efins að ég ætti sjálfur eitthvað erindi inn í þessa bók en mér fannst vanta barn í þessa bók í þessa sögu og þar og svona þegar ég fattaði það og ég var að hugsa svo mikið um það sem að viðmælendinu voru að tala um
að þá hugsaði með mér, kannski get ég bara verið þetta barn og kannski get ég þá verið sögumaður gegnum þetta ferðalag. Þú ert þarna einn á litlum báti út á Mývatni sem barn. Mér bánsa þannig að það mjög sterk mynd og ég bara óskaðir hjartan alltaf hamingju með þessa fallegu bók og hérna hún heitir Dauðin eftir Björn Þorláksson sem hér situr með mér við rauðaborðið og bókin kemur einmitt út í dag til hamingju og þakka kærlega fyrir spjallið, ég heiti Oddný Eir og þakka ykkur hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur í spjalli dauðan sem þarf greinlega að ræða meira Takk fyrir. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Þú getur átt samstöðina ásamt öðrum félögum í Alþýðufélaginu. Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is, þar knappur sem segir skráning.